Oi, tere kõigile. Tore teid jälle näha üle pika aja. Oodake, ma panen küünla põlema, siis on ilusam. Siis jätkame. Jah, nii, ma võtan taskust tikud. Ja kohe alustan. Kus sa kuri vaim? Pekki küll. Kobakäpp olen. Ajasin enamikku oma tikke kurat vee sisse. Noh, võtta veel klaasiga vett siia kõrvale joomiseks. No mis nüüd teha? Aga kohe vaatame edasi, mis siis teha saab. Jah, operation algab. Õpetan teile täna mitu ägedat trikki, mis aitavad teil vihmasel, kevadel, suvel, sügisel, metsas, looduses, ükskõik kus vihmakindlamalt tuld süüdata ja ka kindlamalt tuld süüdata. Et näitan mitut trikki, neid on hästi lihtne kodus järgi teha, saate kõik proovida. Nii, no näete, et mis ma siis oskan öelda, kobakäpp olen. Ajasin kõik tikud vette. No proovime ühega. Vaatame, kas saame tuld. Jah. Aga vist olen hiljaks jäänud. On juba täitsa läbi vettinud. Sellise tikuga väga midagi ei tee, peaks ta esmalt ära kuivatama. Aga alati selleks pole aega. Nii et vaatame nüüd, kuidas saaksime ennast siis paremini ette valmistada järgmiseks korraks. Et tikud teha veekindlamaks ja pikaealisemaks, siis on esmalt vaja muidugi alust, et mitte määrida kodus ilusat laualina ja siia peale sellised komponendid. Nii, esmalt tühi teeküünla tops, seda on vaja selleks, et ma saaksin natuke sulatada parafiini ehk küünlavaha. Küünlajäägid panen siia topsi, pole tähtis, mis värvid, lõhnad. Esmalt on vaja süüdata loomulikult see küünal. Kuna tikud said vesiseks, siis kasutan sellist relva. Edasiseks siis sulatan selle topsi täis küünlavaha siis vedelaks ja siis vaatame edasi. Kasutan siis pintsette, kõige lihtsam, panen selle peale. Nii, praegu siis järgmise etapi jaoks kõik ei olegi vaja kohe ära sulatada. Panen selle siia. Muidugi ma targasti oskasin panna mõned tikud kõrvale, nii et kasutan jällegi tavalist tikku. Kastan selle tiku otsa siia sisse. Nii, ega palju rohkem pole vajagi. Jätan ta siia kuivama. Aga niikaua kui see üks tikk kuivab, nii kaua valmistan ette sellise tiku, mis kestab kaua ja põleb ägeda leegiga. Jah, nii et vaatame nüüd, kuidas seda ette valmistada. Selleks läheb vaja nööri ja kääre. Nöör on selline hea takune nöör, mis põleb hästi. Loomulikult põhikomponent, väike tikk, võib ka suurem olla, aga loomulikult on eesmärk näidata selle tikuga, mis meil on kodudes kõige rohkem ja tihtipeale ka kõige enam kaasas. Esmalt ma seon selle siia ümber, aga see teine tikk on vahepeal ära kuivanud kenasti nii, et ma pistan sellega vette ja võtan vahepeal teised tikud kuivama. Jah, no võt. Nii, ja nüüd seon siia ühes sõlme. Nii natuke pikemalt. Lihtsalt ühe korra. Saan selle kinni tõmmata. Nüüd selle üleulatuva nööri osa siis tõmban siia allapoole suunaga sirgeks. Hoian siit alt pöidlaga kinni ja kerin seda siia peale mõõdukalt, et noh, sarnaselt nagu konksu hakkaksin panema, on ju. Et teen ühe tiiru alla ja ühe tiiru ülesse. Nii, rohkem pole vaja. Ja tõmban natuke üles poole. Ja vaatan siit piisavalt ka üles, et väike sõlm teha. Lõikan siit ära. Nii, ja siit siis silmusest alt tõmban korra nööri veel korra läbi. Ja tõmban pingule. Voh! Nüüd on ta fikseeritud ja selle üleulatuva osa lõikan ära. Ja alt
võib ka natuke ära lõigata. Nii. Ja nüüd on vaja seda natukene üles sulatada, et juba siin nii-öelda sulanud sulab siis kiiremini vedelamaks. Sulatan sellepärast, et mul ei ole seda väga paksu vaja. Et kui on vedel, siis jääb õhem kiht. Nii, voh. Ja mis ma teen? Võtan nüüd selle tiku, kastan siia sisse. Piisavalt. Nii. No näed, jätan ta siia ääre peale ka kuivama. Vahepeal tegin siin veel näiteks 3 tükki, et pikkused võivad erinevad olla, mõni on pikem, mõni lühem, aga eesmärk on sama. Kastan siia sisse ja panen kuivama. Vahepeal siis katsetasime enne selle läbivettinud tikuga, et kas sellega saab süüdata, proovime nüüd korra uuesti. See, mis on läbi vettinud, et nii-öelda ei ole ikka piisavalt ära kuivanud, et selle fosforriba peal ei ole tast tolku. Aga nüüd, kui ma võtan selle küünlavaha kihiga tiku, siis selle vaha eesmärk ongi ju tegelikult kaitsta tiku pead. Et loomulikult see fosforriba kannatab tiba rohkem niiskust kui väävel, aga ütleme, et kui tikud on rohkem vettinud ja vahest saab tikuga muul viisil põlema, siis peamine on, et tiku pea oleks kuiv. Ja nüüd ma võtsin selle vahakiisid pealt ja tegelikult, nagu nägite, et saab ka niimoodi siis tikke kaitsta. Et lihtsalt vedelasse küünlavahasse sisse kasta ja toimib. Nii, üldiselt need samad tikud, mis siin kuivavad, pakuvad samad kaitset ka vee eest. Probleem tihti looduses on see, et kui oleme looduses lõkkematerjali ette valmistanud, tahame süüdata ja isegi kui natuke niiskem, siis tihtipeale tänapäeva tikud põlevad meeletult kiiresti läbi. Me ei jõua teda seal piisavalt hoida ja tavaliselt igasugused tormitikud või pikemad tikud on kallid, et meil ei ole neid alati kaasas ja vahest me ei taha ka neid osta lihtsalt koju. Ja selline tikk tegelikult põleb päris kaua. Aga katsetame siis järgi. Tegelikult see on ka samamoodi veekindel, kui kuskil niiskus saada. Võtan siit pea pealt natukene vaha vähemaks. Oluline, et see tiku pea oleks ka natukene rohkem väljas ja süütame. Nii. Ja näete, et tegelikult ta põleb nüüd päris hästi ja leek hakkab ka suurenema ja sellisel märjamal ilmal või looduses, kus siis ongi vaja see lõkkematerjal nagu kindlamalt ja korralikumalt süüdata, siis sellise tikuga on seda ikkagi oluliselt parem teha kui tavalise tikuga. Et väike tuunimine ja muudab väga palju. Et nagu te näete, et põleb suure leegiga ühtlaselt väga ilusasti. Jah. Sellega saab juba veel suurema lõkke süüdata. Ja eks seda pikkust saab ka ise sättida, kui palju on vaja ja muidugi õigel hetkel ära puhuda. Vot, et selliseid tikke teha metsa kaasa on hea, kui viitsi selliseid kauakestvaid tikke valmistada, siis tuleb lihtsalt tavaline tikk kasta küünlavaha sisse ja pakub sellist basic kaitset. Mis siin ikka, meie laeme ennast nüüd tikkudega valmis ja järgmine kord, kui metsa läheme, siis katsetame ka looduses. Jah. Aga aitäh, et vaatasite, järgmise korrani katsetage ka, jagage kommentaarides oma kogemusi, nippe, trikke ja kui videod meeldivad, soovid neid veel näha, siis mis siin ikka, vajuta telli. See on täiesti tasuta, sellega toetad meie kanali arengut ja aitad levitada meie videosid rohkemate huvilisteni. Nii et aitäh kõigile, järgmise korrani, tšau!